So hello everyone, lamsok phiuka. Ani hai tini tei kaisa kwtal vlog video o. Hinkhe norok bahai tongbai, khaklai kaham tongbai na hinwi. Watwi jora 2 din din wngkha, watwi sek sek. Norok ayang video watwi phai tong sabai di, watwi jora o norok tam khai tongbai. Hinkhe norok channel kwtal hinkhe please channel no subscribe khainai logi tongbai di. Hinkhe norok nai tongbai di tini video no paithak jora choyaui. Watwi jora o tam tam khai tongbai norok comment khai sana ta pokbai di. Ang hinkhe belai no selejak. Nokni kisa phano nokhorna muchungya, harpek mang, harpek mamang. Amlo tam khai tong nai di ko. Bori ko. Miya phuru chwng birthday o thamani, aro nini balloon twi phaimani. Iko imo hinkhe kosoi bai jinga helepjak, moso kwthang kwrwi hinwi ama dogano nana thangkha, mui borok chanai mano khe. Omo hinkhe to phantok helebwi nai som kisa buljak tei besono no rijak som bai swtwi. Miya phuru birthday o thangmani bo cake le chanani se thaya se seleng pui ko phutka nana se thango bo kainwi chumani kaisa phatiri khibka horo. Selengo era tamani seleng sano sitarama le ablo abuo phati wano hor nangkhale phati wano. Iko kisa swkang khaino awan sapikma hai khe sapikjak tabuk aro chom chom wngwi risinai ta thok tungkha. Abo hinkhe alu se amlun bagwi. Nwng alu chadi do. Nwng phantok chaya khe alu cha de. Chamane. Tam chana sano. Khi. Khi no khe selengya. Omo hinkhe ang je bara tongmai mano besono riwi sapigiri ribaikha. Phili rigrana. O jaga buino boni phu, buino bacha rwya. Watwi phaimani siyalo sukha hare, ang phatar buino nokhorna muchungya nala. Rik rok bo raina, cheraini to rik si kwrwi kha, aswk khe phan tola rwi bo ranliya. Pun rok bo ada machaya, popok pipik, bohok si pabaina khe borok ni khara susu hai. Hai sukha phainai hinwi pene pene waisa phai bo thagwi thangya. Iko first rimani ani beguni mukha tabuk tikhlai paisinai. Odo, odo jai. Tomo tei waisa serge painai. Oro si 20 taka ni moso puna hadi aswk khai dam moso. Hwnkhe tak ang muitugo moso somraui berema rwui khichonwi nagra nakho swkang. Omono. Iko berema som moso raui nai tola o rwi rwkha tabuk hinkhe muino rwui som ojon khai rwi bwtwi kisa rwi nai boksai rwkhe paisa. Oro som aswk rwkha. Mui borok o hinkhe som kisa pap kha hinkhe thokya wng thango. Iko tabuk hinkhe bwtwi ojon khai ri rinai, kisa kom khai rinai. Iko swk rwkha. Mui mundrop. Bwsa basa beson baja chalai phi ko. E sadi. Tamo bo? Tamo? Iko seri paibai kha sitra sitra wngkha bai kha ta glass tina abo beson aswk nangliya hwnkha ba. Tabuk hinkhe mui boksai rigrana. Kolobwi rwise. Ta khai munai bo kol kol rikhan paikha joto ni jak. Chai naigrana. Pura soft khai wngkha. Hwnkhe first te sermani abo kuphungma londa mata. Eko samung paibai tabuk hinkhe mai khopsa chai nagrana kho omo ta ani mui borok omo hinkhe miya horo desi tok bwtwi khaimani omo hinkhe ta ani baja rok mai chai nagrana kho tabuk. Eko mairok chabai yakon baiwi omo hinkhe nok ganani piyai songni pun thwimani hinkhe oro tongo bukur tei danta purani, danta pura rok tei hinkhe obo bubuk rok. Babu omono karagwi ribai eko ang tabuk hontalai tongo, hontalai paisi songnai. Norok le chada cha chaya siya, chwng khe ba chao hinkhe ba phunugo ta, norok khe nugwi selengjagwi rok ta tongdi chaya rok hinkhe. Jotono chajaknai jinis, jotono chao chaya tongo, hinkhe kaisa ni kaisa selenglai lab kwrwi. Nwng chamano ang chaya tongo, ang chamano nwng chaya tongo, haya ribana. Eko hontalai bwtwi kwran khai pura khainai, eko bwtwi ranya kho. Thas khai hontalai paise mui sombat rwnai. Eko kwran khai songwi si paikha ama, tabuk hinkhe chwng muitu si rai laigrana kho ama bai. Eko ama bai kwnwi jono posa muitu ralai phaikha, muitu ranani thamani se juta kaithajakya watwi ni minjil hinwi abo se Itsolingni rasta ta, abo se botol swbai bai aswk khe botol chela kirma chekha toni baijak. Eko muituk deksa rwgwi rwgrana kho wagadani bagwi. Muituk rwktwtwi se mai kisa ma songnai. Borok jotono tong hinkhe ba mai kisa short wngkha ta hinkhe ang tabuk muituk dego rawi pai se mai boksanai. TV nai tongo nwng twi sarok sogwi maya ta. Je bwrwi chwla keram rok kuphung wngna muchungnai rok eko hai twi khe muitu rawi nai rwk rwgwi chari suta kisa rwrwi bahai khe phung nai di. Totra le tamo wngno siya ang, ano dusta rwdi olo. Eko ani mai bo kutugwi tongkha, yang hinkhe muitu boksai rijak. Omorok paikha hinkhe se ang twi tukuinai mai chanani. Cheraino bo tuku rijak ya kho, dibor khegwi tongkha. Eko samung rok paibai yakon bai twi rok tukui musui eko tabuk hinkhe mai chana naikhe ta khopsa. Mai chai nagrana kho mai okhui sukha aswk khaiwi. Na bukungo borom thaima bai se kulum kaui tongkha. Dunukmani dunukmani nahani tormani se tormani ek logi thainwi thaijak sijakya. Yakni bukung kokoi hai wng tongkha. Kulum se kaui tongsio tabuk hinkhe. Bora? Bora, bora? Bora thanai baba? Modhupudo thanani. Modhupuro? Nwng bai saimansa Modhupuro bazar hinwi. Chocolate tubui phaikha. Tam paina thangsa Modhupuro. Kutui. Papai. Borok masa buji hai khai atwini khai tongna muchungjagwi kona halai. Bo nana phatwi sui tongma nugwi tongmaya bo si swkang swkang. Phatwi subuna hari borton. Bo nana je jaga toni aro toni. Kala thaba kayango. Agale phatwi suba. Umayo. Ata khan nahanu gede. Kuna chakala. Wama. Khalai kya? Tamo? Wamayo. Khagwi rikha. Tanan khaksa. Tak khakdi. Rang mangana. Hingke tini video aswkno taiko hambai nai tongmaima bangwi.